ni'n ymuno gyda dosbarth yr ebol 3 blwydd dwi'n credu erbyn nawr. Mae'r amser yn mynd, ynddo e, oeddi wir. Ebol 3 mlynedd oed sydd yn cysadlu ar hyn o bryd yn nosbarthiadau'r Cobiau Cymreig dan beirniadaeth Mr Geraint Davies, brydfa rhyd ddi, felly dyma ni'r beirniad. A'r ceffyl yma yw Llangeth Cassius, eiddo i Gethin Turner, y tad Horeb Haisepin Gambler a'r fam Tywelfan Ruby. Beirniad wrth gwrs, Geraint Davies, tipyn o brofiad yn y cylch hyn dros y blynydde. Ni'n deall mae fe wedi ennill rhyw 4 medal aur yn ei fywyd dwi'n credu, hyd nawr. Ond beirniadu yw'r diwrnod heddi yr rhoi'r fedal aur i rywun arall. Felly, Creu Valley St George, dwi'n meddwl yw'r ceffyl yma. Amy Hart, y berchenog. St George wrth gwrs, wrth y march Casgob Delwyn, ac allan o'r gaseg dan y wei Black Caviar. Y tad Casgob Delwyn wedi mynd ar wobr gynta ar bencampwriaeth gwrwydd, dwi'n meddwl, rhai blynydde yn ôl. Fel ebol ifanc, ceffyl melyn. Unrhyw syniad beth bydd Mr Davies yn edrych am, Owen? Felly, fydd Geraint dwi'n siŵr yn chwil am geffyl sydd yn gywir, bod ei gymalau yn gywir, bod ei symudiad yn gywir, bod yna drychiad Cymraeg, bod yna ansawdd yn perthyn i'r ceffyl hefyd, felly pan ti'n edrych ar y pen, ti eisiau bod yn Gymraeg, ti eisiau'r ffroenau fod yn fawr, felly mae rhaid gweud gyda'r ffroenau pa mor fawr sy'n angen nhw fod. Wel, maen nhw'n gweud bod angen ti gallu rhoi y ddwylo mewn i'r ffroenau, a dyna pa mor fawr sy'n angen nhw fod. Mae angen i'r clustau fod yn fach, a wedyn fel wyt ti'n mesur hynny, wel wyt ti'n rhoi law o amgylch y clustau. Os yw'r clustau'n dod allan o dy law di, wedyn maen nhw'n rhy fawr. Ti eisiau'r llyged fod yn fawr yn amlwg, a ti eisiau fe edrych yn Gymraeg, felly ti eisiau'r pen fod â bach o dish, fel maen nhw'n gweud. Tipyn o benllinyn hefyd, os wyt ti eisiau pwrpas i'r ceffyl, os wyt ti eisiau'r ceffyl i fod yn un bydd â gyrfa marchogaeth yn y dyfodol. Felly mae rhaid cofio pwrpas, bod yna pwrpas i'r cyffylau yma, a mae rhaid magu'r cyffylau yma mwyn cael pwrpas dyddi yma. Copperthorne Golden Flyer i Anna Chaplin. Wedi cael ei magu gyda Mr S Campion. Geraint a Gwyn fach i bawb. Gwyn ar ei wyneb, yn hapus i fyd, yn hymddenol iawn yn beirniadu. Wrth gwrs, yn magu cyffylau o dan y frydfa rhyd ddi gyda'i fab a'i ferch, Rhys a Catrin yn ogystal a'i wraig Mandy wrth gwrs. Fel nes i sôn, wedi cael tipyn o lwyddiant yma yn y gorffennol gyda'r cobiau a'r adran ec. Yn ddiddorol iawn, mae Geraint yn drysorydd ar y glwb rygbi y Tumble ar hyn o bryd, ac yn cael pleser mawr o ddilyn llwyddiant y clwb. Felly dyna i ddiddordebau tu allan i'r merlod a'r Cobiau Cymreig, ond yn amlwg mae'r merlod a'r Cobiau Cymreig yn mynd at tipyn o'i amser. Mae wedi ymddeol erbyn hyn wrth gwrs, ond wedi bod gweithio i fyny, a'i wraig hefyd wedi ymddeol erbyn hyn. Wedi bod ar gyngor Cymdeithas y Merlod a'r Cobiau Cymreig. Mae yna rhyw gymaru rhwng y cyntaf a'r ail o hyd. A dyna fi, yn sefyll tu ôl yn meddwl, nawr te, a beth fi moyn wneud? Mae'n credu bod fi. Tensiwn i'r ddoi handler ar hyn o bryd. Felly'r beirniad Mr Geraint Davies o frydfa rhyd ddi o Gwmp Gwili, ger Cyfyrddin. Geraint yw'r dyn holl bwysig heddiw yn adran y Cobiau Cymreig, fe yw'r beirniad. Beirniad profiadol iawn wrth gwrs, wedi cysadlu a beirniadu yma yn y gorffennol droeon. Mae fe'n cael golwg caled ar bob un, ynddo e? Ie, yn taru
taro golwg manwl iawn ar pob un ymgeisydd. Eisiau sicrhau bod ei benderfyniad yn gywir a bod yn hapus i fyd ar y safleoedd. Felly, sgwn i a fydd na newidiad pellach. Na, mae'r het wedi diosg, felly Gerald Hagest, Bryn Oer, John Joe sydd yn mynd â hi eleni. Mab i Gele Ryan ar y fam Tai Forgan, Cosau Can. Felly, llongyfarchiadau mawr i Gerald Hagest a Bryn Oer, John Joe. Ac yn ail wrth gwrs i atgofio Fronarth Kingpin. I teulu Jones Evans. And in the section D's, we have the results for class number 82, the 3-year-old colt. And the winner there is number 986, Gerald Hargest with Bryn Oer, John Joe. Second then we have number 984, Jones Evans family with Fronarth Kingpin. In third we have 988, Stuart McNeil with Aberlogyn Taran. In fourth, 990, Daniel Morgan with Parc Eduardo. Fifth, 992, Gethin Turner with Llangell Cassius. And sixth, number 987, Amy Hart with Cray Valley, St George. So there we are then. Show your appreciation to the winner of the 3-year-old colt class, number 986, Gerald Hargest with Bryn Oer, Jojo. Fronarth Kingpin, Aberlogyn Taran, Parc Eduardo, Llangell. Wel, dyma ni, enillydd poblogaidd iawn, Bryn Oer, John Joe. Eiddo i Gerald Hagest yn mynd ar wobr gyntaf yn nosbarth yr ebolion o Cobiau Cymreig de'r mlwydd oed. Gerald Hargest gyda Bryn Oer, John Joe. O ardal Blaenau Gwent. So for you, filling in the catalogues, we're on page number 1. Wel, dyma ni yng nghanol y cylch unwaith eto. Llongyfarchiadau mawr, Gerald. Very, very, very well done. How are you feeling? Oh, fantastic. Over the moon. You were doing your glory run just now, your lap of honour, and your smile was bigger than the field itself, I think. So did you breed the horse yourself? No, I'm running it for Gerald. My name's Mark, and Gerald bred it. Right, and it is... First year show in this year, and it's his 5th show. That's fantastic. So you're here on behalf of the breeder. Is the breeder here watching? Yes, he's on the side somewhere. By you. Probably getting the bubbles ready. Yes. Probably getting the bubbles ready for everybody to have a celebration. Well, good luck in the championship. Thank you very much. Is this everything you've got now for the rest of the week? Yes. Well, fancy that. One class and you've gone home with the red rosette. I can't believe it. Enjoy the rest of your day. Thank you very much. Llongyfarchiadau mawr.